Wëllkomm zeréck zu Mario Kart Super Circuit a mir spillen haut dee leschte Charakter, deen nach ze spillen ass, nämlech de Bowser. Ja, natierlech och rëm e Schwéiergewiicht, zimmlech, ja, schlechten Handling, mee mer mussen da duerch. Haut mam Blëtzkapp an et geet direkt mat engem Bowser Castle 2 un. Dat ass schéin. Ja, de Lightning Cup ass e bësse speziell. Deen huet nämlech, mengen ech, déi äh, fënneft Streck vun all Cup, déi mer ëmmer haten am Original, lo ënnert sech. Also, deen ass sou e bëssen der herbäi gedicht ginn. A geet hei mat engem Bowser Castle direkt un. Wat net allze liicht ze fueren ass, well ja, déi Bowser Castlen hier enk Kéieren sinn ëmmer esou e bësse schwiereg ze fueren. Okay, wonnert mech, dass ech de Sprong do nach gepackt hunn. Mee bon, mir hu 5 Ronnen Zäit, da gewinne mer eis ganz sécher iergendwann un dës Streck. Ah, Pilz ass och net méi sou gutt. Dat ass zwar och eng Streck, déi hunn ech um Original och gehaasst. Also ech mengen, um Original hunn ech se nach ni als éischte fäerdeg gefuer. Ja, schrecklech. Awer gesäit een, d'Spëtzt ass nach zimmlech beieneen, also nach näischt verluer. Do hu mer eis jo un d'éischt Spëtzt gekämpft. Peach zwar elo mam Stär. Waarde mer dann e bëssen of. A mir kréien natierlech erëm e Pilz. Oh, an do war en Item. Do riets konnt een kuerz d'Kéier huelen. A ween ass do sou wagemutig a schmäisst eng Banann op mech? Eieieiei. Dës Kéier wëll den Computergéigner wierklech alles ginn. Ja, elo hunn ech mer d'Course verduerwen. Ja, da kucke mer, dass mer elo nach de véierte Platz kréien. Well mam éischte Platz gëtt dat näischt méi. Okay, Yoshi huet sech e bësse verspéit, äh, verspéit, verspillt, mengen ech. Gutt, dann kënne mer vläicht nach den drëtte Platz kréien, mee ach, déi Maueren da. Bremsstrecken ass och e bësse schwiereg mam Bowser natierlech, well d'Beschleunegung ass net esou gutt. Heescht. Ja, ma spillen eis do net ganz an d'Kaarten. Okay, mir kënnen nach den zweete kréien. Wow. Fotofinish hei. Dat huet eis dann zum Schluss awer nach d'Course gerett. An d'Chancen op den éischte Plaz sinn nach ëmmer dran. An déi Hesselstreck ass hannert eis. Ja, da gi mer weiter op e Mario Circuit, deen zimmlech angenehm ass. Wéi gesot, hunn ech scho e puermol gesot, déi Strecke sinn natierlech net all ze schwéier, déi sinn zimmlech einfach gehal. Ass mengen ech eng Mario Circuit Streck, déi am Original am zweete Cup virkënnt. Sinn mer do elo net méi ganz sécher. Ech mengen awer, dass dat sou gewiescht ass. Déi, déi d'Original besser am Kapp hunn, déi kënne mech jo do gäre verbesseren. Ass meng ech och déi Mario Pist, déi do als lescht. Ähm, a Mario Kart 8 als Remake komm ass. Do ass se am Fong zimmlech Standard gehal, genau wéi hei, also keng Gimmicks bäigefügt ginn. Vläicht sinn déi eng oder aner Réier op der Pist, mee de Shortcut an alles, dat ass alles beim Alen. Oder Beschleunigungsstreife sinn och e bëssen derbäi komm. An e bësse méi Items. Mee bon. Dat läit jo och e puer Joer an der Zukunft. Do kann ee sou eppes halt erwaarden. Oh, an déi Streck ass relativ rutscheg. Mee bon, nach ass den Donkey Kong bei eis. Mee den iwwerhëlt awer elo staark. Uiuiui. Kämpft sech do schéin op den éischte Plaz. Okay, Champignon scho mol net schlecht. Oh, de Green Panzer. Nice, Peach, nice. Gut gespielt. So, lo musse mir eis just nach un den éischte Platz hei kämpfen. An den dann och bäibehalen. So, Münz hunn ech lo net am Bléck. 20 Stéck an e Schutz. Ja, de Schutz ass fort. Ja, dann kämpfen wir eis so e bëssen hei lo mam Mario an Peach. Ja, ja, Kéier an enker schneiden. Okay, enker zweeten, awer Donkey Kong véierten an domat gëtt dat Ganzt, ja, iewescht. Ja, déi iewescht Spëtz gëtt elo e bëssen duerchgerëselt. Wéi steet et dann elo? Okay, mir kämpfen eis elo mam Mario ëm den éischte Plaz, sou wéi dat halt meeschtens am Pilzkönigreich de Fall ass. Bowser an de Mario, déi éiweg Rivalen. Na, Koopa Troopa Beach. Och eng vun deene Strecken, déi ech net sou oft fueren. Ach, Peach rappt mer hei all Su aus dem aus der Posch. Nach een an da kënne mer eis Géigner net méi urempelen. Och. Ei, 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 ei. Ja dach, also d'Computergéigner sinn awer schonn e bësse méi staark wéi nach viru puer Parts, ne? Also den Niveau hëlt awer och e bësse zou. Oder ass einfach well mer de Bowser sinn an d'Leit mech allgemeng einfach net sou gär hunn. Ok, déi huet en einfach fortgeschoss. Fannen ech witzeg, well wéi gesot, hei gëtt et jo déi Mechanik, dass een seng Red Shell och no hanne setze kann. Nee, de Mario huet se einfach an d'Landschaft geschoss. So, déi Streck ass och e bësse witzeg, well ass so puer Baby Park Vibes. Mir fueren hei schon dem leschte weiter drop. Ginn souguer éischten. Okay, tipptopp. Ja, do konnte mer eis gutt no vir kämpfen. Dat war eng einfach Streck. An da gesäit dat mam éischte Platz scho vill besser aus. Und da kënnt e äh, Schokosumpf. Ei, ei, ei. Die sinn och ëmmer ganz rutscheg. Kann ech do vir duerchfueren oder ist do eng Mauer? Nee, do kann een duerch. Okay, tipptopp. Ach, dat ist super lues. Ei, ei, ei. Ah, ich kann mich awer... Ja, dach, ich kann mich awer un déi Streck och erënneren. Ah, déi sinn och ni gär gefuer. Am Original. Ah, schmeiß einfach de grénge Panzer mol fort. Virum Mario am Ziel kommen ass lo Ziel. Ah, nee, dee Bueden ass jo nach méi eekleg wéi deen op der Marios-Piste. Ei, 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 ei. Okay, do si mer lo gutt duerchkomm. Ja, Red Shells sinn natierlech ëmmer schéin. Aha. Ja. Guck mal, dass wir die dritte Platz lo erwischen. Mario zerwi. Oh, Peach. Ich hoffe, dich Peach wird sich nie, wann de Bowser entfeiert. Mario Kart geht anscheinend aner Regeln. Ah, Item verpasst, ja gut. Der kriegt wahrscheinlich keinen. Tisch. Lo géif e Stär gutt kommen. Nee, mir kréien natierlech eng Red Shell. A versenken natierlech do am Bulli. Ja, domat fiert eis de Mario wahrscheinlech fort. Ah, mir mussen souguer nach eng Kéier nei fueren. Ja, dat ass halt mat schwéiere Charakter esou. Ech fueren déi guer net gär. Egal, dann hu mer nach e puer Minutten. Kee Problem. Dofir hu mer jo déi 3 Liewen. Da probéiere mer dat nach eng Kéier. Eieieiei. Ja, grad e bëssen déi Problemer, déi Kéieren do ze erkennen. Dann konzentréiere mer eis lo mol e bëssen. Sou. Kämpfe mer eis mol zeréck op de véierte Plaz. Okay. Dat klappt jo anscheinend ganz gutt. Eis hei de Würfel mat. An enker Red Shells. Ah, der Peach huet schon nees eng Green. Kann jo net wouer sinn. Okay. Da si mer ëmmerhin schon Zweeten. Wa mer lo nach eng Ronn duerchstinn, hu mer vläicht nach d'Chancen op den Éischten. Mee, boah, de Mario fiert eis schéi fort. Also, deen huet hei e gudden Handling, wéi et schéint. Och, hei rutscht een awer och extrem fort. Ja, Donkey Kong, bitte no vir, bitte no vir mat dir. Ja, merci. Okay, Item net krut. Hien huet wahrscheinlech en Item, also oppassen, net dass elo natierlech en Panzer raushëlt. Ne, gëtt drëtte Plaz. Nee, nein, gëtt zweeten. Okay, d'Spill gënnt eis. Ja, de Mario hat 18 Punkten, oder? Dat heescht, weess lo net, ob een eis iwwerhuele wäert. Ech mengen awer schonn. Nee, dat ass Gläichstand. Okay, tipptopp. Dann hu mer eisen éischte Plaz verdéngt. War net einfach. Wéi gesot, d'Spill ass jo lo och am, op der Nintendo Switch. Fir déi, déi den Expansion Pass hunn. Dir kënnt et jo da selwer ausprobéieren, ob et sech do och sou clunky steiert oder ob et bësse besser ass. Mee spillt sech gutt, ech hat et scho getest, awer denken et ass genau sou schwiereg op deene Bulli-Strecken. Ma jo, da soen ech Merci fir d'Nokucken a bis demnächst.